hyfryd. Na chi Hyatt's Flash Tango i ni'n gweld ar hyn o bryd. A Jimmy Hyatt. Ac mae yn olygfa Bert. Ac yn mynd â ni nôl mewn ffordd yn dwi fel hyn bysau di bod, fel hyn bysau ni wedi gweld cymdeithas yn gweithio. Ie, yn edrych nôl ar draddodiad, yndyn ni. Y rag yn bôn. Ie, scrap metal o'r ochr arall yn ceri. Yn beirniadu yr adran yma, a'r dosbarth yma, yr ymddangosiad Masnach Ysgafn, gyda'r gyrru. Mae Mr Gordon Marks, a dyna fe hunan. Fe hunan wedi troi mas yn hyfryd iawn. Odi, mae fe smart iawn, ond mae'n edrych fel sef e mwynhau fyd yn diwedd. Ydi. Tipyn o waith o'i flanau yn yr ymddangosiad Masnach Ysgafn. Pan ti'n meddwl am natur y cyffyle wedyn ni pan maen nhw yn tynnu y cerbydau, mae'r rhaid bod na elfen eitha dof iddyn nhw, ond bod na gryfder hefyd. Yn sicr, wrthwn ni'n meddwl, chymod, rhywbeth sy'n gryf a sy'n gallu tynnu'r cart heb ormod o waith, ac eto mysau rhywbeth sy'n eitha tawel, sefyll pam angen, a mynd i wannol llefydd, sy'n ni'n meddwl. Ti'n mynd o fynd yn hwn gyda Steve Watts fyna? Oes. Sef Trixie's Charlie. Nage? Trixie's Duchess, not provided i ti. Trixie's Duchess, fi'n caru, dwi'n ni'n gweld Steve Watts nôl fori yn neud y Welsh driving fyd, fi'n caru. A fan hyn wedyn ni, i ni'n gweld John Henry White. Wedi sgrifennu'n Bert ar ochr y cert hefyd. Trixie's Charlie fyna. Allan o'r march Trixie's Black Price a'r gaseg Trixie's She's a Good Un. Ie. A wedyn ni'n gweld Steve gyda'r cart coch, fe sydd wedi bridio hwnna, Trixie's Charlie. Mae fe fydd e'n hapus llymnag, mae fe siwod. Mae'n rhoi pob cyfle posib iddi Odi, hunan yn y gystadleuaeth yma. Odi, mae fe. Lle'r cigydd. Nhw'n mynd yn Bert. Ac o ran y beirniadu, Mr Gordon Marks yn beirniadu y dosbarth yma, bydd e'n edrych ar y pictiwr cyflawn, y ceffyl, pa mor lan, ac y cyment o olwg pert sydd i'r peiriannau hunain. Ie, na'r peth. Mae fe'n byty'r pictiwr cyflawn yn sach na un... Mae pethau fel cydymffurfiad ddim mor bwysig, felly beth bydde fe bore yma mewn llaw. Ac eto, mae rhywbeth sy'n ddigon cryf a sy'n gallu gwneud y job fyd. Ti'n aml yn gweld yr enwau cyfarwydd yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn ar gyfer y gystadleuaeth yma. Ie, mae pawb yn... Chi'n naill ai'n berson sioe brenhinol fi'n caru, neu ddim, a wedyn mae'r rhai sy'n berson, maen nhw'n dod nôl a tro ar ôl tro ar ôl tro. A mae'n dipyn o fuddsoddiad hefyd pan y ti yn edrych ar y dosbarth yma gyda'r gyrru, y Masnach Ysgafn, achos i gadw'r cerbydau, i gadw nhw a gran. Mae peil o amser wedi mynd mewn i hwnna, dos e? Peil o waith a peil o amser. A hefyd, gorfod cael nhw ma. A cadw nhw'n lan wrth bod nhw'n trafeilu a trafeilu nhw'n saff a ffydde. Mae hwnna lot mwy na rhoi cyfrwy yn y cwpwrdd yn y lori, yn dwi? Mae'n edrych fel sy'n y benderfyniad ar fin cael ei roi, yr beirniad. Mr Gordon Marks fyny yn y canol. Stywardiad, bob ochr iddo fe. Yn edrych ar y tri sydd wedi dod yma i'r prif gylch iddi eich atgoffa chi. Y cert melyn, Ross Cordery, gyda Ganfield the Boss. Yna yn y canol, Shannon Smith. Steve Watts, mae'n ddrwg dy fi. A Trixie Duchess. Ond mae yna benderfyniad. Ac yn mynd ar brif wobr, ar y wobr gynta, Jimmy Hyatt a Hyatt's Flash Tango. Wedi cipio'r wobr gyda ymddangosiad y Masnach Ysgafn yn yr adran gyrru. Rhyw ffordd, mae lliw o ceffyl yn siwto'r cart yn diwedd. Odi. Maen nhw'n edrych yn hyfryd ei gilydd a'i got hefyd. Odi, ti'n iawn. Gyd yn clymu.
has Wedi decided meddwl am y llun yn gyflawn. Odi, ma fe. number 2024, Hyatt's Flash Tango with Jimmy Hyatt is the winner. And the second place goes to 2027, which is Trixie's Charlie with John Henry Pob un White. ohonyn nhw ar sanau And the gwyn. third place goes Odyn. to Maen nhw'n edrych yn smart, o beth ydyn nhw. Falle bod yn anodd cadw nhw'n lan. Nhw wedi tra bod nhw'n neud i gwaith, pe bai nhw yn gweithio. I'm sure as they go round in the Yn fwy o her yn ei hunan, ond na'r llun, Pa ddim mwy yn gytre. llun ydyn nhw? Dod cael amser neis, llun neis i fynd cytre i gofio. Y rag yn bôn ar scrap metal. Wedyn ni bod digon o bolish wedi mynd nhw yn yr wban a fynd. Lwch chi, rhoi cynadwyddiaeth iddyn nhw am y gwaith o troi enghreifftiau mor arbennig. Os maen nhw wedi gwneud gwaith gwych fyny yn troi. Y cerbyd a'r ceffil. A'r A botwm nhw i blodyn, hunain hefyd. ie. Mas. Mor smart. Mae hwn yn cynnig rhywbeth gwahanol eto i'r rheini sydd wedi dod i'r sioe. Yn Odi. dywe o ran rhywbeth i edrych arno fe. Mae e'n ddeniadol i'r llygad. Ie, yn weledol odi, yn sicr. Mae'n bwysig bod rhywbeth gwahanol i ddenu pobl gwahanol ma yn dweud i gael eu sylw nhw ar y cylchfyd. A falle wneith ysbrydoli rhywun i gael shot falle. Ti beth yn gwybod? Na. Well, there we are. As they go round, I'm sure you give a round of applause for such a wonderful turnout. And as we said again, Felly llongyfarchiadau mawr iawn i Jimmy Hyatt yn rhoi cyfle i bawb sydd wedi dod fan hyn i'r eisteddle ar Brynhawn Dydd Mawrth i weld enillydd y Masnach Ysgafn yn dosbarth gyrru. Mae'n i Hyatt's Flash Tango yn mynd ar wobr gynta ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn gyda'r gynulleidfa fan hyn heddi fynd. used to and demand, but also are grateful to these people. Os gymaint fel ragor o aelod ysgrifennu, Edward Gross,